hanmat mailibak nga ang sumardeng digiti assistance nga aga po iti national agencies. Yes, Iti LG Marcos talaga nga no makita ket iti projects nga ma-implement under the MSWDO but talaga nga nagbasit iti fund me. But thanks to the national agencies nga adda, so amin nga kabailan iti LGU ket awan iti idasdasig mi maikan amin no sino iti rumbeng nga maikan ken maysa nga ma-appreciate ko ti leadership ni Mayor Pai ket no adda ti i-recommend ko kas maysa nga social worker kata social worker nga rod met ti mga ses kadigitoy nga clients ket approval na haan na nga idasig nga kuna nga iti other side nga politika hang kadwa. Awan pulos tinanggag ko tikas jay. So equal equal and open no sin basta constituents ti Marcos you go on give the services appropriate to them. Kasi iti idea iti jay konsepto na kas may nga leader. So iti projects nga magapu ditoy no mapaybasit kunak aket nuhaan ko kabailan adamo digijay strategy in skills ko i-refer ko kadigiti dadto mga stakeholders like amon tayo the DSWD national dakil iti tulong da glalo ta kadagitoy ket dakkel nga tulong te financial assistance sa glalo ti masekit when although adamo ti fund me ijay batak nga basit ng usarin direct ng usarin ti taga Marcos i-coordinate lang the social services ti Marcos and then i-approve mi nga sigud uray awan handa nga umay ditoy online ti approval mi no agawid da awanen iti balance da. Ma'am anya digiti kang runaan nga umay patulong tatta anya digiti kang runaan nga problema digiti daduma ka lugaran tayo iti Marcos, ma'am. Nga idaddatag da kayo, ma'am, iti MSWDO, ma'am. So magmamanomot, iti problema iti familia. Yes, po. And very usual, iti financial assistance para iti agas. Yes, so, no awan, ijay municipal health office, ta adamit iti sangkabasit nga maitad nga agas umay dalat tamet ditoy when iti tinapalabas adu iti naikan iti financial assistance panggap iti rabies iti panagpabaksin when ket maidawdawat nga haan lang nga tapno agpa financial assistance so diket adamit iti programa iti agriculture municipal agriculture mi nga panagbakuna continuous data nga babakunaan ko maamin digiti aso tapno tista makakagat naman medyo naregregg tatirek nam nga you are away from the rabies. Yes po. Numambay kasta agpa-injection damet tahaan met nga libre nga anti-rabies may damet agpatulong. Ngamte ipakpakaasik, pakpakaunay agpabakuna da kadlaeng ti aso da. Okay. Ma'am, lastly, any message apela tayo ma'am karigitay kalugaran tayo dito Marcos, Ilocos Norte. So agya manakmet iti panangakseptar ti taga Marcos kanyak kas maysa nga public servant. So arami din mi iti kabailan mi with the leadership or sino man iti adda iti takam ket makipagmaysaak matumulong ken mangi-implementar kadigiti nasken nga proyekto iti social services ti LGU Marcos. Agya manakmet. Dayti adamag inpadanon kadatayo ti Chase 1010 Aluminum and Glass Works. Agar aramid da karagiti dekalidad a glass works para karagiti pagtaengan nyo. Dagiti patakderyo a building. Different offices ken da dumapay a makasapul ti serbisyo da. Masarakan ti opisina ken pagaramidan da iti baba ti munisipyo ti Marcos. Apaset ti Barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. For more informations, please call or text their cell phone numbers 0917-976-3583 ken 0915-855-1308. Kukwa ken matmatunan ni Mr. Ginuel P. Agustin Jr. Dayti adamag inpadanon pay karatayo ti Spider Fuel agipaayda karagiti dekalidad a gasolina maayos na serbisyo at tapat sa litro. Turungen ken mapanag paggasolina itan ijay Spider Fuel amasrakan iti agsalog a kurbaan apaset ti Barangay Poblasyon, Lydia, Marcos, Ilocos Norte.
Kukwa kanimat matunan ni Mr. Parvin Sarandi Chonson. Spider Fuel, punta na mga ka-JCQ!